tiga kena pemana iya perla sa ko din dawa dia kena kanod na pito analang wana dato amin bilang at tawag kano alang wana ba iya mitiar di sakit pito akan narak kanuna so kuna eso kakin ginyo ko sa atuan tanganak na makapanggulala na sa eri na giguna pananadang aman yang kuna iya mabalabalas sa di kang gigina isa ang daranaon naman yang kuna amalas sila sa gisoke isa sobang sa eranon na pamanaiya perla sa ko din daw na wadam pamanaiya di na mas sana di na masuak o di na makurap ko kipugulol anak ko sulok po din yo na makapangin sokor kan o kay daw gak na mambukas si bara mga depindiri de tamat na benar ka udah soran anak na aton dugugo kana ko kyan gigino ina martir gem pamanaiya bunyo mapamanat so mga depindiri de mata na benar na malamat so ang tanganak na dito tago de suswara katanto ko ni arobasan na bapia dito na pupungi lokang ko dengan ya pamikira kana pamanaya bapamana ibarat asas nang nagulimpas o di kang gigili siyang daranaw na basalag so kesi sa bangsa na mga rin na sinya ko na di ipililali lang ko sira no to ako bubuyo na mamakinag ako sira no to mga raga ako sumangungo di makaplalambusa sa tadman ako dapat ako sakit aginawa eri di pangadaan special apri na rin na nasugugan na tanas ingid ka o ba di kalo-kalo na ba sa papakalipat ako di kang ikinain o ba papakatalan sa katina pambakin ganyan saban yun na tatang isaso di sa wasalam
orang tua pergi mana? Kalau berbeda nabi langkah kita lulang sugih ayat mana benar nasuan tangan sadiri. Sagi nawa perlas kudini do tagi hedap nami derada panapa gilina le kalangi pinderi dina bupemandi napano ikangi inai wari gasa benara dermau.